I've been in a rut, jumped off for the sun. Put my gun where my black gold comes. I'm no fun, blood run, marathons down my chest. I'm a mess, and I'm only gonna clean up. Pull up, I feel like a saint. I've been in the market for a brand new soul. Dead to hit a brand new blow. Dead to hit a, done go for the episode. Here we go again, here we go again. Cok, gua mau kasih tutor cara ngubah abot WA beta, cuman sebelumnya gua belum ubah apa-apa nih. Nih masih ori versi 98 beta samot, bisa download. Ntar di Google cari aja cok whatsappmods.net. Nah, ntar lo bisa cari situ, banyak situ WA. Terus ntar gua mau tambahin satu lagi tulisan kayak gini, cuman di bawah sini biar ada apa ya, misalkan sini nama WA lu, bawahnya itu nama lu gitu. Nah sekarang buka APK editor. Kalau lu udah install WA nya langsung sini aja nih, WhatsApp, cari WhatsApp ini, WhatsApp full edit, terus partial edit, partial files. Kita tunggu, ntar gua salin. Dimana dari notes. Ini biar ntar di bawahnya tuh muncul apa ya, muncul teks satu lagi cuy di bawah tulisan WhatsApp. Lama bedah anjir. Langsung ke res kayak biasa, lanjut import. Kalau misalkan yang kalian mau yang apa ya, WA nya itu udah berubah gitu kan, yang ngubah abotnya tuh jadi bagus, searching aja di YouTube, udah banyak kok sekarang. Nah ini nomor 4 nih, yang bawahnya string title. Ini kalian enter, terus kalian masukin teks yang tadi. Ntar gua kasih teksnya. Ini kalian ubah di sini jadi apa ya, mana ya, dari the lobster. Nah udah, terus ini bisa kalian copy nih, shadow color. Nah kalian bisa tambahin di sini biar ntar kalau misalkan di teks lu ntar muncul tulisan warnanya. Di versinya udah bisa. Terus di ini WhatsApp copyright ini bisa, view licenses ini juga bisa nih. Ini kalau sebenarnya kalau kalian mau ubah warnanya, ini warna aslinya ini kan masih putih nih cok, ini biru, ini bisa kita ubah nih. Ini biru, ini bisa, atau warna yang lainnya kalian cari aja kode warnanya dulu kan nih. Ntar di sini nih muncul nih 01D6.
di nomor 4 kalian kasih pagar, terus dulu kok di situ cuy, salah cuy. Ini gue oke ya, biar ini warnanya tetap ininya, warna ininya aja itu cuy, warna pembuatnya pagar. Terus kalian lihat kodenya 01D 01D 6FF 6FF. Nah, ini pas di bagian shadownya nih kalian juga bisa ubah nih warnanya nih, kalian bisa tentuin sesuai kayak selera kalian. Gua mau ubah warna pink gitu, FA76FF. Anjir, nanti itu boleh bikin tutor tuh. FA76FF, FA76FF, copy. Anjir, ini kita paste, ini juga paste, kita ubah aja semuanya. Ini juga save, terus ntar di sini kalian ketik aja nih WhatsApp Messenger, titel kalian di sini nih kalian bisa WhatsApp Messenger, karena ubah jadi sudah males gue bikin. WhatsApp. Nanti ya. Ya. Captionnya nih hapus. Terus bagian lisenses sini sih. Lisenses nih kita ubah jadi space C text. Taruh kita smiley dulu. Ntar yuk gua pause dulu. Nah ini udah selesai nih smiley-nya. Buka smiley-nya, terus up bawah dari upload itu smiley. Scroll lagi ke bawah nih. Betul. Ubah aja. Apa ya, ubah jadi 808. Das ya. Terus kalian bisa ke bagian aset, bukan price, terus kalian ke raw, dari folder raw. Nah ini buka raw nih, notice the extend berubah, replace page settings. Buka dulu. Udah berapa sebentar, soalnya udah nggak di TV lagi cok.
teksnya tadi kalian buat dulu titik teks, ntar kalian refresh. Terus udah semua sih, kita build. Tunggu dulu coba. Mungkin ntar tinggal install gua. Ini udah selesai ya coba. Udah gua hapus nih WA-nya. Install. All you gotta do is leave it better than you found it. It's gonna get difficult to stand, but hold your balance. I just say whatever, cause there is no way you're round. Everyone falls down sometime, but you just gotta know it'll all be fine. It's okay. It's okay. It's okay. When in dark, walk around the neighborhood, feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on my Sunday best. Hey, some days you wake up and nothing works, you feel surrounded. Gotta give your feet some gravity to get you grounded. Keep good things inside your ears just like the waves and sound it. And just say whatever, cause there is no way you're grounded. Everyone falls down sometime, but you just gotta know it'll all be fine. It's okay. It's okay. It's okay. Hey, feeling good, like I should. When in dark, walk around the neighborhood, feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on my Sunday best. Hey, feeling good. Nah, like I status should. gua lagi When in dark, walk around the neighborhood, ini jadi feeling blessed, never thanks. stressed. Got that sunshine on my Sunday best. Ntar gue bikin tutor lagi cok. See you.